Wala, nautok na naman si Lolo. Hala ka. Lolo, iyak. Lolo, iyak. Sabi mo, Lolo, sorry. Dali, sorry na, Lolo. Lagi mo na kasing hinahabol ang ano eh. Para kang tanga. Ay, luwa. Dali, sorry mo, Lolo. Dali. Sorry na, Lolo. Sorry ka kay Lolo. Kiss mo si Lolo. Dali. Lolo, ikaw man ano, Kiss habol mo ka na. na habol sa apo mo eh. Dali, kiss mo, kiss. Dali, kiss mo. Pag ano natataranta yan eh. Mamaya Dali, siya kiss mo, mauntog kiss. eh. More pa, kiss mo pa. Uy! Dali, kiss mo pa si Lolo, more pa. Bait. Hug mo si Lolo, hug. Hug si Lolo. Hug mo si Lolo, dali. No. Hug mo si Lolo, dali, hug. Hug, Lolo, more hug. Dali. Uy, hug mo si Lolo. Uy, hug mo si Lolo. Ano ginagawa mo dyan? Mabigat yan, mabigat. Uy, kaya mo? Tulak? Kaya mo tulak? Sige, tulak mo. Dali, tulak mo. O, kiss mo ulit si Lolo. Dali, kiss. Iyak ko. Crying Lolo, dali. Crying Lolo. Dali. O, kiss mo si Lolo, dali. Kiss mo si Lolo. Crying Lolo. Lakas-lakas, oh. Isang taon lang, oh. Lakas ng magtulak. O, magkargador ka na lang. Sisikat pa ikaw. Ayan na, si Lolo. Kiss mo si Lolo, dali. Iyak pa si Lolo, iyak, oh. Dali, crying Lolo, crying. Crying Lolo. Dali, crying Lolo, crying. Dali, kiss mo si Lolo. Dali, kiss mo si Lolo. Cry Lolo, oh, cry. Cry Lolo. Cry Lolo. Ayun o, Lolo, cry. Bye! Saan ka pupunta? Sa car? Kanino car? Kay Tito Jos o kay Mami? Mami? Tito Jos? Straining the outside. Straining the outside, oh. Straining. Dali na. Papasok na kami, oh. 2:00 na, oh. Bye-bye. Pasok na kami. Bye-bye. Bye-bye, Pogi.